Sos traballadores de su Portu Canale de Casteddu e sos rapresentantes de sos sindacados cunfederales de categoria pedint prus securesa e prus controllos in s'ìnteri de una manifestatzione pacìfica in dae nantis de sa sede de s'autoridade portuale in ocasione de s'isciòpero de setantaduas oras detzisu chenàpura a pustis de sa morte tràgica de Raffaele Massa, chimbant'annos de Cuartùciu, ischertzadu intre duos rimòrchios traballende a sa movimentatzione de unos cantos container in su molo Grendi. Sos sindacados sutalìnian chi non si podet bajulare cust'àtera morte in su traballu. Est pretzisu a bizilare e afortiare su sistema de controllos e misuras de securesa in s'àmbitu de sas atividades dìlicas e cumplessas in sos portos, ue bi podent capitare situatziones periculosas pro sa salude e sa securesa de sos operadores. Non nos amus a istracare mai de ripìtere chi sa securesa in su traballu no est propaganda, sichin sos sindacados, ma amus unu diritu chi si depet tutelare a fitianu chin atziones cuncretas, investimentos e potentziamentu de sas misuras in èssere, faghende lu paris a sos traballadores. Sa situatzione in su bichinadu de sa Marina in Casteddu est semper prus difìtzile, mescamente a pustis de sos fatos graves capitados in su fine chida in pessu acabadu. In pacas dies b'at àpiu fertos a istocadas, brigas atzufadas e fatos de violèntzia chi sunt ponende a tìmere chie istat in cue totu s'annu. E pro cussu sos residentes sunt falados in prata pro pedire prus securesa e controllos fintzas chin sa presèntzia fissa de sas fortzas de s'òrdine. Sos fatos de sàmbene difatis in custu bichinadu, chi est unu de sos prus connotos e particulares de Casteddu, sunt in crèschida e ponen in pistichinzu siat sos residentes e siat chie at detzisu de investire in atividades commerciales. In Ossi, in localidade Sas Renas, at a naschire un'impiantu pro produire idrògenu birde, una variante pulia de s'idrògeno traditzionale. S'idrògenu puru no esistit in natura e si produit pro mèdiu de fontes rinnovàbiles chentza dare efetos incuinantes. Su progetu, fatu chin sos fundos de su PNRR, l'ant presentadu custu manzanu, Sos traballos los at a fàghere sa Maffei Sarda Silicati, chi òperat in Sardigna de prus de trint'annos in su setore estrativu. S'impiantu l'an a fravicare in un'àrea industriale impreada in passadu pro traballare sas matèrias primas e si previdit una produtzione de belle chimbanta tonnelladas de idrògenu a s'annu. Sa Regione at a abarrare a costazu de sos agricoltores e de sos pastores sardos chi an a manifestare tra una paja 'e dies in su portu de Casteddu pro difender sos diritos issoro. Custa mobilitatzione, sighende cussas chi sunt faghende in unas cantas natziones europeas, s'at a fagher pari chin àteras in totu Itàlia. Sos manifestantes sutalìnian chi sas propostas chi arribant dae Bruxelles Paret chi cherian petzi pònnere tropejas e lìmites a sas produtziones issoro, rendende sos menzus produtos de sa Sardigna parìviles a medas àteros chentza cunsiderare s'unicidade issoro. Sos rapresentantes de su mundu agropastorale an fatu ischire a sos ufìssios de s'assessoradu de totu su dinare bènniu mancu a sa Sardigna. Prus de una borta s'amministratzione regionale at pediu a su Ministeru de picare in cunsideru e de torrare a apèrrere sa mesa PAC pro pònnere in craru totu su chi at dèpiu subire sa Regione pro neche de sas detzisiones de s'Unione Europea. Duas medàllias de onore de sa Presidèntzia de su Cussizu pro duos tzitadinos de su 'e Nùgoro chi, a s'incras de s'oto de capidanne, pro no aderire a sa Repùblica de Salò, an isseperadu s'internamentu e sa deportatzione a sos campos de presonia tedescos. Semus faeddende de sos reconnoschimentos chi custu manzanu su prefeto de Nùgoro Giancarlo Dionisi at cunferidu a sos familiares de sos decorados, Presentes sos sìndicos de Gavoi e Oroteddi, sos comunes de nàschida de sos duos òmines e sa presidente de s'Istasac Marina Moncelsi. Sa prima medàllia est andada a sa memòria de Pietro Andria, gavoesu, classe millenovichentosdechesete, internadu dae su millenovichentosbarantatres a su millenovichentosbarantachimbe. Sa 'e duas a Giovanni Maria Mereu, connotu comente Zio Miria, Naschiu in Oroteddi in su millenovichentosbinti, chi at contadu in unu manoscritu lassadu a sos familiares sa liberatzione sua e sa torrada a Sardigna.